Nyo pu. Nyo pu tiong. Tiong ah. Berapa harga? 16 juta. Harganya 18. Ya. Bisa berbicara tiong. Ini yang langka barang. Langka barang ah. Nah, yo pen apa yo ibu? Hah? Yang punya gaule, mana gaule mau beli lagi ada. Mereka yo pen waktu itu. Oh nya nak boleh. Jinoi kan juga ngan gaule. Halo. Boleh nanti. Hah. Dari bawah hidup sana. Oh. Oh kan. Dari bawah hidup dia. Kalau tiga hari kemudian ada. Ya. Tapi kan